im Kreis oder so. Also, moj Brabata, moja Dorle, Annelisa, Otkelj Johan, Baku znate svi, Juliane, die Juliane sieht man jetzt gar nicht, die ist im Schatten. Jucki, du musst jetzt aufstehen, ich sehe die gar nicht. Guck, alles dunkel. A, jetzt. Sad Julijana, tako. Od ozdo je porasla devojka velika. Ja sam se malo smanjio. Evo ga ovako. Und dann auch, warte mal. So, hier beide so. Tako, nas dve lutkice, okej. Sad s mojim bratom. Radite vaše ne? Da. Čekaj da vidim. Evo bata nas dvoje, vidi kakvi smo slatki. Skini naočare da te vide, brate. Zaboravili te ljudi. Evo ovako. Evo vidiš takice. Dobro. I još. Tetka Helen. Samo da vidimo, opet se ne vidimo. Sad si tako.